Dişçi hanım, Ne? benim dişlerim çok çürüdü. Evet. Ağzımda hiç diş kalmadı. Bana diş yapar mısın acaba? Evet. Geliyorum. Aç ağzını. Tamam, açıyorum. Bak. Hiç dişim yok. Hepsi çürüdü. Bundan başla. Tamam. Çok güzel bir diş yapacağım. Tamam doktor hanım, bekliyorum. Çok şeker yedim ben küçükken. Bütün dişlerim çürümüş. Bakın mı? Evet, bebekken. Büyüdüğüm zaman hep şeker yedim ben. Dişlerimi de hiç fırçalamadım. Bir daha şekerli mi? Nasıl? Dişleri fırçalamazsan dişleri çürür. Evet doktor hanım. Bilmiyordum ben. O yüzden çok şeker yedim. Artık şeker yemeyeceğim. Çok az yiyeceğim. Dişleri yapacağım. Dişlerim de çok güzelmiş. Pembe pembe. Şimdi hangi rengi seçsem acaba? Yeşil istiyorum ben. Yeşil dişi çok severim. Bunu çok seversin değil mi? Evet, 2 tane pembe yaptın. Şimdi yeşil istiyorum. Vay, dişlerim oluyor. Hem de yepyeni dişlerim var. Şimdi istiyorum. Bunu yaptık. Bunu yapalım. Dişi. Tamam, bekliyorum doktor hanım. Bütün dişlerim tamamlanıyor sanırım. Son dişimle. Bakayım. Vay. Dişlerim bir harika doktor hanım. Çok güzel rengarenk diş yaptınız. Her gün fırçalayacaksın. Aa, fırça. Teşekkür ederim doktor hanım. Evet, dişlerimi her gün en az günde 2 defa fırçalayacağım. Ve hiç dişlerim çürümeyecek. Kızız dişlerden. Görüşürüz doktor hanım. Hoşça kalın.